Пандемийӕйы уавӕрты амалхъомадӕн ӕххуысы фарстатыл ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады хӕдзары. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Регионы амалхъом адӕмӕн паддзахадон ӕххуысы тыххӕй радзырдта экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыр. Ӕххуыс райсӕн ис льготӕтӕ, кредиттӕ ӕмӕ консультациты хуызы. 2000 фыццӕгӕм азы 11 мӕймӕ центр «Мой бизнес» баххуыс кодта 17 000 хаттӕй фылдӕр. Хи куыстуат кӕмӕн ис, стӕй амалхъомады йӕхи бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Арӕзт цыдысты ахуырадон фембӕлдтӕ, центры специалисттӕ адӕмӕн ӕххуыс кодтой бизнес-пълан саразынмӕ дӕр. Республикӕйы амалхъомады субъекттӕ архайынц ӕппӕтдунеон равдыстыты. Фараст куыстуаты сӕ продукци ӕрвитдзысты фӕсарӕнтӕм. Дзуапдӕттӕг министрад стыр ӕргом здахы социалон амалхъомадмӕ. Ӕххуыс сын кӕнынц грантты хуызы. Уый къухы бафтыд нацпроекты фӕлгӕты. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 3 милуан сомы бӕрц субсидитӕ рахай кодтой ӕхсӕст куыстуатӕн. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Дзанайты Барис фӕнысан кодта, амалхъомад регионы цы риссаг фарстатимӕ ӕмбӕлы, уыдоныл кӕй хъӕуы иумӕйагӕй бакусын. Я имею в виду, наши бизнесмены понимали, какие формы поддержки есть, какие рычаги есть, то есть, потому что наверняка будут возникать вопросы того или иного характера, чтобы быстрая оперативная связь, конструкция, которая будет выстраиваться для поддержки бизнеса, чтобы сразу была обозначена и проблемы, которые будут стоять, так скажем, пред нами и перед Министерством экономического развития, чтобы сразу мы решали и на федеральном уровне, уже не говоря о нашем местном уровне. Поэтому здесь всячески мы должны эту работу усилить. И самая главная задача – поддержать бизнес, потому что бизнес – это рабочие места, это отчисления в бюджет, это огромная составляющая часть жителей нашей республики.